abbassi il braccio, anche se non c'è il contatto.